Halo teman-teman, ada mobil truk yang sedang mengangkut pasir teman-teman, dibantu dengan mobil eskavator teman-teman. Wah teman-teman, bagus ya teman-teman. Kita lihat yuk teman-teman. Wih, eskavatornya sedang mengangkut pasir teman-teman. Wah teman-teman, kalau teman-teman lebih suka mobil truk atau mobil eskavator teman-teman? Wih, kita lihat teman-teman. Wah, eskavatornya sedang menggeruk tanah teman-teman. Wih, kita lihat yuk teman-teman. Wah, teman, ada dua mobil teman-teman. Warnanya oranye teman-teman. Wih, bagus ya teman-teman. Ini mobil eskavator namanya teman-teman, untuk mengeruk tanah teman-teman. Wih, dia bekerja sama dengan mobil truk teman-teman. Ini teman-teman, mobil truknya ada muatan batu dan pasir teman-teman. Wah, wah bisa mengangkat teman-teman. Wih, seperti ini ternyata cara kerjanya teman-teman. Wih, bagus ya teman-teman. Wah, warnanya warna teman-teman. Ada 6 bannya teman-teman. Wih, bagus teman-teman. Kita simpan ya teman-teman. Taruh di sini teman-teman. Satu lagi teman-teman. Wah, kita buang dulu pasirnya teman-teman biar tidak kotor teman-teman. Nih, kita cari lagi teman-teman. Cari mainan. Wih, teman-teman. Ada mobil molen teman-teman. Wih, bagus ya teman-teman. Kita lihat ya teman-teman. Wih teman-teman, ada mixer truk teman-teman, mobil mixer teman-teman. Wah bagus ya teman-teman. Wah, kalian suka teman-teman? Warnanya orange teman-teman. Ada 6 buah ban teman-teman. Oke teman-teman, kita taruh dulu teman-teman. Wah, ada mobil tangga teman-teman. Wah, sepertinya sedang membentukkan sesuatu teman-teman. Tangganya panjang ya teman-teman. Warnanya oranye teman-teman. Wih, panjang sekali teman-teman, tinggi teman-teman. Wah, kita taruh dulu teman-teman. Wah, bisa digerakkan teman-teman. Wah, wih, tangganya panjang teman-teman. Ini bisa kita gunakan untuk memetik buah teman-teman. Wih, nah kita taruh dulu teman-teman. Lihat lagi teman-teman. Wah, ada senapan teman-teman, tembakan teman-teman, warnanya hijau teman-teman. Wah, bagus teman-teman, warna hijau oranye. Wah, bisa nembak teman-teman, ada airnya. Wah, bagus teman-teman. Wih, taruh teman-teman. Wah teman-teman, jangan lupa di subscribe ya. Jangan lupa subscribe teman-teman, agar kita bisa buat video-videonya yang lain teman-teman. Kita dapat banyak teman-teman. Wih, oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Ya teman-teman.